ib zaj lus pov thawj uas hais txog ib tug neeg lub neej, mas yog ib txoj kev qhia uas pab tau lwm tus hloov lawv lub neej tshaj plaws. Zaj lus pov thawj no yog kuv niam zaj muaj lub npe hais tias Kawg rau Vajtswv. Kuv niam lub neej zoo li cas ua ntej los ntseeg Yexus? Ua ntej kuv niam los ntseeg Yexus, kuv niam muaj ib qho mob yog muab hais raws li cov laus hais ces yog mob plab zaj, tiam sis yog muab hais raws li doctor hais ces yog mob lub tsev me nyuam. Qhov mob no twb tshwm sim rau kuv niam thaum nyob Nplog teb ua ntej xyoo 1975 lawm, tiam sis vim tsis muaj doctor soj ntsuam txog qhov mob no, es thiaj li tsis paub tias mob dab tsi tiag tiag. Los txog rau xyoo 1990 uas peb twb tuaj rau teb chaws Amelikas no, mam li paub hais tias yog mob lub tsev me nyuam. Lub sij hawm ntawd ces kuv niam lub plab twb loj heev npaum nkaus li tus neeg uas muaj ib plab me nyuam li 9 lub hlis lawm. Qhov uas tseem ceeb tshaj plaws rau kuv niam ces yog nyuaj siab txhawj xeeb vim muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj kev cia siab rau lub neej, tsis ruaj siab rau tus kheej, thiab ua lub neej tag kev cia siab nyob tsaus ntuj nti, tsis paub tag kis yuav zoo li cas. Xyov lub ntuj yuav tshav los yuav los nag, thiab ua rau kuv niam ntsia sab twg los zoo li tsaus ntuj nti xwb. Muaj ntau zaus kuv niam hais rau kuv hais tias ntshe kuv niam yuav tsis zoo, yog ib hnub twg tsis muaj kuv niam lawm na ces kom kuv mus nrhiav txij nrhiav nkawm es thiaj li nrog luag muaj cuab muaj yig, muaj tub muaj ki, es luag tej thiaj li saib yus muaj nqis. Yog yus tsis muaj lub cuab yig ces luag twb saib yus tsis muaj nqis li. Tau ib lub hlis tom qab kuv niam txawm cia li nkees heev heev li lawm. Thaum ntawd peb nyuam qhuav tuaj rau teb chaws Amelikas no tau li ob hlis xwb, thiaj li tau coj kuv niam mus ntsib doctor ces lawv thiaj li coj kuv niam mus phais kuv niam lub mob ntawd tawm los. Thaum phais tas tau ob mus rau peb hnub, kuv niam nkees heev li, tsis pom qab yuav ua zaj twg thiaj zoo, vim kuv nyuam qhuav tuaj xwb nyiaj los tsis muaj. Muaj ib hnub ces muaj ib tug niam tij ho tuaj saib kuv niam lub sij hawm ntawd. Nws yog ib tug tsis tau ntseeg Vajtswv, tiam sis nws paub tus xib hwb thiab pawg ntseeg uas nyob rau peb lub zos. Yog li ntawd nws thiaj li tau hu mus rau niam xib hwb es thov kom xib hwb thiab pawg ntseeg tuaj thov Vajtswv pab rau kuv niam thaum uas kuv niam los tim tsev kho mob los nyob rau hauv tsev. Tau ob hnub tom qab ces xib hwb thiab pawg ntseeg thiaj li tuaj thov Vajtswv pab rau kuv niam. Dhau li ntawd lawv thiaj li tau coj kuv niam mus nrog niam xib hwb thiab xib hwb nkawd nyob lawm. Qhov uas mus nrog nkawd nyob vim tsis muaj neeg tu kuv niam thiab qhov tseem ceeb yog xav tau kev thov Vajtswv pab rau kuv niam kom zoo sai. Yog li kuv niam thiaj li tau txiav txim siab mus nrog niam xib hwb thiab xib hwb nkawd nyob tau li ib hlis ntau. Niam xib hwb thiab xib hwb nkawd txoj kev hlub mas thiaj li yog los ntawm Vajtswv los tiag tiag, vim nkawd txaus siab hlo thov Vajtswv pab rau kuv niam tsis hais nruab hnub lossis hmo ntuj. Dhau li ntawd niam xib hwb thiab xib hwb nkawd txaus siab hlo tu kuv niam, ua txhua yam rau kuv niam kom kuv niam zoo thiab muaj txoj kev kaj siab, ces kuv niam thiaj li zoo zuj zus lawm. Tom qab kuv niam zoo zuj zus lawm, kuv niam thiaj li tau nrog lawv mus pe hawm Vajtswv tsis muaj tsawg hli, ces kuv niam thiaj li mus yuav txiv tshiab lawm. Kuv niam yeej paub lawm hais tias qhov kuv niam mus yuav txiv tshiab ntawd tsis haum Vajtswv siab. Yog li ntawd kuv niam mus yuav tsawg tus txiv los lub neej thiaj li tsis kawg ntsis, tsuas yog ua lub neej nyob nrog txoj kev lwj siab ntsuav xwb thiaj li tau rov qab los nyob nws ib leeg. Tau ntau xyoo tom qab uas kuv twb mus ntseeg Vajtswv lawm, kuv thiaj li tau hais rau kuv niam hais tias kom kuv niam nrog kuv ua ib siab mus ntseeg Vajtswv es kuv mam li thev khem kuv niam, tiam sis kuv niam yeej tsis kam li. Qhov kuv niam tsis kam mus ntawd vim kuv niam yog ib tug niam neeb txawj khawv koob thiab ntau yam txog ntawm qub kev cai. Txawm kuv mus ntseeg Vajtswv lawm los kuv yeej nco ntsoov thov Vajtswv rau kuv niam tias yog Vajtswv pom zoo kom ib hnub Vajtswv qhib kuv niam lub siab es ho mus ntseeg Vajtswv. Ua li hais ib hnub twg kuv niam ib pas nqus tsis tuaj los kuv thiaj li ua tau ib lub zoo cawv xeeb rau kuv niam kom tsim nyog qhov los ua kuv niam ib leeg tub nyob rau tiam no. Kuv ua Vajtswv tsaug tau li tsib hlis tom qab ntawd ces kuv niam txawm rov mus yuav txiv tshiab dua lawm. Kuj yog Vajtswv pom zoo thiab vim tus txiv tshiab no nws yog ib tug neeg uas ntseeg Vajtswv los lawm ntev. Kuv niam mus yuav tus txiv tshiab ntawd tau tsis ntev tsis muaj txoj hmoo, muaj ib hnub kuv niam tuaj saib peb cov nus muag ces kuv niam txawm nkees heev heev thiaj li tau coj kuv niam mus ntsib doctor ces lawv thiaj li tshawb tau hais tias kuv niam muaj mob cancer. Yog li ntawd tau li 8 lub hli tom qab ntawd kuv niam thiaj li tau tso peb cov nus muag tseg lawm. Thaum kuv niam tso peb cov nus muag tseg ntawd peb cov nus muag nrog rau txiv tshiab ob tug tub sib koom siab ua tau ib lub zoo cawv xeeb rau kuv niam uas tsim nyog kuv niam txoj kev ntshaw kawg nkaus. Thov ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv qhib kuv niam lub siab es thaum kawg kuv niam lub neej kuj los xaus rau ntawm Vajtswv. Kuv ntseeg tias kuv niam tau mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej yam kaj siab lug, tsis nco qab txog txoj kev nyuaj siab nyob rau hauv ntiaj teb no lawm. Niaj hnub no kuv rau siab ntseeg Vajtswv vim kuv xav tias muaj ib hnub twg kuv yuav tau mus pom kuv niam saum Vajtswv lub teb chaws. Kawg no kuv thov hais rau cov poj ntsuam uas tsis muaj txij nkawm zoo li kuv niam kom nej tsis txhob tag kev cia siab. Txawm tsis muaj leej twg hlub nej los nco ntsoov hais tias Vajtswv yeej tseem hlub nej mog. Vajtswv xwb thiaj yog tus yuav so nej lub kua muag thaum nej muaj kev nyuaj siab. Vajtswv xwb thiaj yog tus uas yuav hlub nej uas nej yog nej. Yog nej tau hnov zaj lus pov thawj no lawm no ces thov qhib nej lub siab es tig los mus nrhiav Vajtswv txoj kev hlub, es ib hnub twg thaum tsis muaj nej txoj sia nyob rau hauv ntiaj teb no lawm los nej thiaj li tau mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej qhov chaw tau zoo nyob mus ib txhis.